Usuarionan di 24ora.com. Manera bo por ripará, nos ta aki na mes, na Nikki Beach, i awe nos tin e plaser di por risibí, nos ta bisa, 5,000 pasahero, nos ta bisa barko krusero, un ku bo bisa histórikamente unu ku tin total di 5,000 maskulino riba e barko, pero nos no ta kina p'esei, nos ta kina pasobra awe nos ta bai ta kombersando sigur ku Edison Garcia, ku ta e persona ku ta enkargá ku lokual ku ta trata e Nautic, nos ta bisa el e Nautic Gay Event òf Gay Party. Pero Edison, bon tardi, kòm bai? Bon tardi, bon danki. Laga nos kuminsá asina aki. Konta no, konta nos un tiki asina aki di bo mes, dus ta algu ku ta promé biaha ku bo ta organisá un evento di un magnitut asina aki vooral riba e beach di Nikki Beach? Ok, so mi nòmber ta Edison Garcia i mi ta representante di Aruba Gay Guide, kual ta e úniko website gay di Aruba ku ta promové evento gay kinan na Aruba, no. Anto esaki ta e promé evento di e magnitut aki ku mi ta ko-organisá, si, e mi ta representá ban bisa e parti di e lokalnan, pasobra ku Ryan ku ta e promotor di evento di Chicago ku a bin pa esaki a kontak mi pa dus pa tin e representashon di e komunidat rubiano tambe pa e evento aki. Pero m'a yega di organisá diferente otro evento kaba kinan na Aruba, kual ta e Aruba Pride Event ku ya e aña pasá ta e di dos aña ku nos a organis'é na e Hoya nèt dilanti di Zara, kual ta tin kasi 400 hende tambe. E evento di awe tin mas o ménos 600 hende presente kinan, kual ta un parti chikito eigenlijk di e kantidat di hende ku a bin for di Merka. I komo komo ku abo ta e persona den kontak di lokual ku ta trata aki nan mes na Aruba, kon bo ta sinti bo ku bo sa ku di afó di Chicago nan ta komuniká ku bo pa asina organisá algu asina aki pa un dia históriko pa nan? Pasobra e ta algu históriko mirando ku ta promé biaha tin un 5,000 maskulino riba un barku krusero i abo tin e honor pa organisá un parti chikito pa nan. Chikito, sí. Bueno, mi ta hopi contento y ya, mi ta orguyoso di por representa dus e comunidad local tambe un pa e evento aki. E ta e evento aki ta hopi importante pa e isla pasobra e ta habri e mente di e comunidad na Aruba mas pa posibilidad di por tin evento di e sorto aki. E comunidad gay tin un poder di compra hopi grandi, so mi ta haya cu e ta importante pa e isla di Aruba pa nos como ta bisa economia pa tin evento di e magnitud aki na e isla, no. Y vooral cu si tur e usuarionan di 24 ora si te bo por tira un shot pasobra Edison bay bin coco bay bin tin vitamina pa bobo tambe. Si claro ya esun cu ta cu kier vitamina pa bobo awe sigur sigur lo haye kinan. Y well tambe evento aki a wordo organisa conhuntamente cu Patio 85 y The Attic, cual ta un espacio cu nos a habri na Patio 85 na e parti ariba pa e comunidad gay tambe. Esaki ta un seasonal bar, so nos ta bay habri pa temporada y awe nos tin un after party na The Attic tambe cual lo cuminsa 5 or di atardi y nos lo ta treciendo e 5 shen pa 6 shen hende cu tin kinan te Patio 85 tambe. E after party ta te djes un or di anochi, so e fiesta ta bai ta pa largo. Hopi hopi danki y mi ta bisa bo tur clase di exito pa e evento di awe. Hopi danki, danki. Let's see, Ryan, how we doing, sir? Everything alright? Hello, how are you? What's Good. going on? Mucho gusto. Mucho gusto. Oh, all right. Hello, everybody in Aruba. First time in Aruba? I came here 3 weeks ago when we're setting this all up. Okay. But yes, this has been my first experience in Aruba. It's fucking amazing. It's gorgeous. Let's see. All right, this is I shouldn't say fucking. No, it's okay, let's see. This is the first time in the history, a lot of 5,000 gays on the cruise ship. How does this feel that you are in it? It feels so amazing. Everybody in Aruba has been so welcoming, and the environment is just like good energy, good vibes all the way. So we're so excited to be here. I can't believe it's actually happening. So, And all right, dream so come true. Dream come true. Yeah. All right. So that means that you're feeling welcome here in Aruba. Yes, I normally do parties in Chicago, and we have a couple other cities that we do stuff in the United States. But to come here to Aruba with such a welcoming, like, atmosphere, I love it. So Nice. I'm excited. All right. And this is the first time you're doing a, like, a event like this in Aruba, in Aruba? Yes, this is Nautique. This is our first party for Nautique. It's a nautical beach party, and everybody's having such a fantastic time. So This one is going to be the last one, or? No, not for sure. Hopefully, we come back next year. So Ryan, thank you so much. Cheers. Have a great time. It was a pleasure meeting you. Show na manera bo sa 24 24 ora usuario na nos tin mes for Nikki Beach. Manera bo mes por scucha e cabayero Ryan sigur ta informa nos cu e ta sinti su mes welcome y esey ta algo cu nos mes tambe ta busca pa asina esa con Aruba a ricibi nan te cu awor aki nan ta pasando un momento mas dushi mes. Un cos mi por bisa bo si cu e ambiente di akinan ta fenomenal, manera ta bisa, pero un cos mi por bisa bo. Ami nomber ta Leo Herman. Nos ta aki mes for Nikki Beach y aki rato bo ta bay tende un poco mas.